Hello, hello my people, mumeze neza? Nanje ndameze neza. Iyi ni Ikirere Media kuri YouTube. Ubu nawe akaba ari Idondora, ntawe novuga mu izina, ndamwubaha cyane. Mu bisanzwe reka turamutse abakunzi b'Ikirere Media, twongera tubasaba gufyonda subscribe, share ndetse na commentaire. Ku mazina nitwa B Smith aka Mwana w'Ishamba Kinobera Umuravumba nka Ndondera Sikunoba n'ayandi menshi. Mama we! Bon, ubu rero tukaba tuje kubayagira ku nshuro yindi, ku kindi gihe, ku wundi munsi. Si vya bindi mumenyereye, kuko ibyacu ntabwo bimenyerwa. Music profane hamwe na gospel music, wowe nka B Smith, Ubona gute? Ubibona gute? Izo mpande zibiri uzijija gute hano mu Burundi? Yes, urakoze cyane kuri ico kibazo canke kuri iyo topic canke kuri iyo sujet wazanye kugira ngo tubashe kugenda tuganira kugira ngo tuyisesangure. Twisesangure, twice irya nino kugira ngo abadukurikirana bagire ivyo baza gutahura, ivyo baza gusigarana kuri ino sujet. Mu bisanzwe gospel music canke secular music je ndabifata kumwe. Vyose vyitwa umuziki. Urumva? Vyose biza kwitwa umuziki. Nimba ukora profane, nimba ari ukora gospel, bose bakora umuziki. Kandi ugiye kuraba bose ni ubutumwa bariko baratanga. Sha, abantu bagende buhoro. Oya, reka. Bagende buhoro. Ntureke ntunciremo. Sawa. Ni ubutumwa baba bariko baratanga bose. Urumva? Baba bakeneye ivyiyumviro vyabo bishike kure, yaba wa secular music, yaba wa profane music, wa profane akeneye kugira ante gukora wa muziki kugira umuha amafaranga. Aba gospel barakunda kwibesha cyane bavuga yuko umuziki bakora ata mahera bashaka. None badashaka amahera, irevure nta mahera, numva ko ata mahera bagira kubera ko nta ibitaramo bakunda gukora kenshi. Ni for free. Ni for free. Urumva? Rero Aho nyene. None ko tuzi abaprofani bakora ibiteramo ku ndirimbo zabo kugira ngo bashobore kuganya bwa buryo bashiramo mu gukora indirimbo, mu kuyerekeza, ubona tu procédure bakoresha. None tuvuge ko abaririmba gospel music amafaranga ava? Abaririmba gospel mu bisanzwe baba ari abantu baririmba mu mashengero. Kandi uzosanga abantu baba bariko barabasponsoriza cyane niba abantu bo mu mashengero. Urumva? Nico gituma bobo bari mu gikorwa c'ivugabutumwa, bariko batanga ubutumwa babicishije mu ndirimbo. Urumva rero kuririmba ni rinde façon yo gutanga ubutumwa. Ni ubutumwa, ni message bariko baratanga. Okay. Rero bobo bariko bararirimba muri gospel, baba bariko baratanga ubutumwa, kandi amahera yo gukora ziriya ndirimbo kenshi uzosanga bayavana mu mashengero. Amashengero baba basengamwo aribo baba sponsoriza canke babaterera. Urumva? Rero uza gusanga nabyo biteramo irevure barandika ko ari entrée gratuite, yuko kwinjira ari ku buntu. Mugabo yego ni ku buntu, irevure ni ku buntu, mugabo uza gusanga hariho abantu b'ababosi kanaka baje muri ico giteramo, bakavaho bavuga gute, bujujwe. Iyo terme bakunda gukoresha. Na mpwemu. Bakavaho bujujwe. Mpwemu yabuze. Yabuzuye. Baca kubera ama émotion araza guca avuga ati: "Ah, ndaguhaye amahera ya," canke Bavyita guhonga. Akaguha amahera kubera Acagutamo. ko yaryohewe cane n'ukuntu waririmbye. Urumva? Rero niyo façon aba gospel bashobora Kuganyamo amafaranga. Kuganyamo amafaranga. Kandi uza gusanga bariko baronka amahera menshi gusumba yaho bari kuvuga ngo kwinjira Una amafaranga. muzotanga amahera. Profane nayo? Profane, profane bategerezwa kugira ane kurihisha. Kubera iki bategereza? Kubera ko boreka kurihisha mu gihe hoba hariho coba ari igiteramo, coba ari nk'igiteramo. Categuwe na kampuni kanaka. Ega, aho naho ntihaba ntibari organisation y'umustar. Kawaida umustar ategerezwa kurihisha kubera ko akenera bwa buryo yakoresha ko bugaruka. Mu ndirimbo yiwe, mu promotion biki bushobora kugaruka. Yes. Aho ndahumva kabisa, ariko nawe wiyumviriye neza, baba bakwiye gucishamwo nabo bakagira for free. Kubera No, iki? Nicyo ukunda. Kuko natwe turacoma amamega yacu turiko turaraba ibikorwa byabo. Nicyo ukunda. Eh? Nicyo ukunda. Kubera iki? Oya. Kandi nawe umengo urababaye. Kubera iki? None icyo ukunda, man. Boca ba none sinzi bohomba, boca bahomba. Erega ntuba uhombye mu gihe babishyize mu mutwe ko ari for free, kuko uhomba mu gihe witeze inyungu. Mu gihe ata nyungu witeze, nta guhomba bijamwo. Ibyo nabikubwiye neza yuko mu bisanzwe boshobora no kugira concert ku buntu, mugabo ata kampuni iri inyuma y'iyo concert, vraiment boca bahomba. Concert itwara uburyo bwinshi, man. Concert itwara uburyo bwinshi. Wewe wahagaze guhomba, uhomba gute? Man, wewe warakoze indirimbo, urakora audio, urakora video, uragira ama media tour, urariha ama promotion ku mbuga ngurukanabumenyi, uragira ane. Man, ugaca wongerako n'izindi miliyoni, ugaca ukora concert yo ku buntu, uca uhomba vraiment. Nico ukunda. Vyovyo. Nico ukunda. Oya, muga nivyo, ivyo bintu biba binatahuritse, kuko uharuye amafaranga ya podium, déplacement. Ni byinshi, concert itwara uburyo bwinshi. Cane gose. Tuvuge ngo iki, nta buryo bo basi nta sponsor baronka yaho bogira for free. Barayironka, mugabo ugiye kuraba bajya nko mu mashengero, sponsor baronka irasumba iy'abantu ba profane. Ah, urumva ushaka kuvuga ko batanga nyinshi abo mu mashengero. Mu isongero batanga nyinshi. Ah. Amajambo yo kurangiza makeya rero. No. Kubera iki? Hari ibindi ushaka kubwira aba? Ya, urumva mu bisanzwe hariho ikibazo kenshi gikunda kwaduka mu bantu mu muziki wa profane ndetse n'umuziki wa gospel. Abenshi rero kuri ico nyene turiko turavuga, barakunda kuvuga yuko ibiteramo vya gospel vyitabirwa cane gusumba ibiteramo vya profane. Vyo rero. Urumva? Ako nari nkibagiye. Urumva? Akenshi ibiteramo vya gospel, igituma vyitabirwa cane, bakora music live, muziki w'ikibiriraho. Iri professionnel. Bakora muziki w'ikibiriraho bitandukanye n'abarimvyi benshi ba profane. Concert zabo uza gusanga Ntibidabage. n'ama playback. None playback si nkuko uvuza iradiyo ukumviriza. Reka, nta bishasha biba birimo. Ni kujana n'inyimbo gusa. Urumva, nta bishasha biba birimo. Rero kandi abarimvyi ba gospel, concert zabo ziba zitunganije neza cane. Umuririmbyi ashika ku mwanya, aja kuri stage ku mwanya, avako ku ava mwanya. ku mwanya. Urumva? Kandi aba afise list, playlist y'indirimbo aza kugira ane, aza kuvuza, Guperforming. Guperforming, aza kuririmba. Bitandukanye n'abarimvyi ba profane, uza gusanga ata playlist afise, arajaganya akagira ibintu, urumva? Man, warabonye Kirikou ibintu yakoze mu Bufaransa? Hari n'ibintu usanga bigoye guhagarara. Warabonye Kirikou ibintu yakoze mu Bufaransa? Bivuge. Man, nibaze bariha agaciro. Man, umva, abantu 20, nta podium, ntaki. Man, Kirikou n'umusitare, ni umuririmbyi akomeye. Man, je nama nabivuze ati abarimvyi bacu bama bagenda mu Bufaransa heza, Europe za hengo, bagiye mu maconcert, ajya amaconcert, ajya n'amaspectacle. Ese zo guhenda abantu ngo ajya n'amaconcert, concert niziya za Fally Ipupa bakoze mu Bufaransa kuri Buzuza Stade de France. Mugabo ukaza wumva umuntu ngo muri concert yahe? None ibintu bamaze gukora ni ivyahe ngo kwerekana? Ibiki? Ibiki bakuyeho bokwerekana muri amaconcert bakora? Ni ivyahe? Oya, ni ivyahe, mwene wacu? Kabisa. Ni ivyahe Ntabyo. umaze kubona bamaze gukura? Ntabyo kabisa. None ajya n'amaconcert y'abantu 20. Kuko C'est concert. Wapi kabisa. Uvuga ngo uriyemeye ngo Ile ni spectacle. Warakoze amaconcert hanze. Ile ni Tiyo spectacle. Boom, vyari twara dukora muri primaire, muri Ya, secondaire. nawe uramufiriye. Gezaho No. man. Boom, ziya ni boom, spectacle boom man, ziya si concert. Urakavye. Abantu veni ni ukukurihira itike gusa kugira ugende gutembera mu Faransa habone tu, muga ntibeve ngo n'ama concert. Man, je nagiye mbona ahubwo ureba diaspora ukuntu basigaye bameze. Akeneye kugira anniversaire, aravuga ati nzotumira Kiriko canke Double J canke Sat-B. Muga ndibaza Sat-B basi muri Sweden ngira ntazotumara amazi, ngira ngo Ureja man professional. Urumva? Rero mu bisanzwe Ntumudugire. abasani ba gospel, ba profane, ibintu vyabo n'akajagara ati gute? Baja kuri stage bateba. Rero umusani kuri stage ugasanga kuri affiche banditse ko azoshika 15h, muga akaza gushika 18. 19h canke 20h, igice c'abantu baje kuraba concert bagiye. Ndakubaza. Urumva? Smith, ndakubaza. Bijya ni kwa kumva ni ka kajagari, nivyo numva, nivyo bintu bica bituma bihaye bituma no muri ino minsi mu Burundi ata ma concert akiba. Ah, ikibazo canje cari gihagaze aho nyene. Nivyo bintu bihaye bituma uno munsi mu Burundi ata ma concert aba. Niyo mpamvu Kuko tubona ni akajagari gusa. Urumva nukore concert, wewe banditse yuko uza kuzashika 14h, ucishika 19h, abantu baza kuba bataha. Ne ndakubaza. Urumva? Ndakubaza Smith, ubwo wonye abastare bacu ntiko bari kutamenya basi bagafata ngetu ndabivuge, ugasanga uwo munsi ugasanga ari muri mood yaborewe mugabo, ah? No. Hari abantu usanga baje ku ma stage baborewe, ugaca usanga rero Barahari. time Barahari rero. time igaca imugora kugera. Aho ndahazi. Barahari. He. Rero bikenewe yuko abasani bacu baririmba profane yuko boha agaciro abafana man. Umuntu yahevye itike yiwe, yahevye umwanya wiwe, yarishe no kuri entrée, mugabo wowe ugacuza 20h, aza yarambiwe, aza yatashe. Umuntu yitahira mu ruziba. Man, barakwiye gutahura bakaba professional, bakamenya agaciro K'umufana. K'umufana. None basi ubu haraheze imyaka itari mike mu Burundi ata concert iba. Ni za concert Kandi ni za biteramo bibera mu bubare kuri arena, Oya. Twenzi. Oya, bijya si ibiteramo. Urumva, bijya si ibiteramo. Dukeneye ibiteramo biza kubera mu Plaza, dukeneye ibiteramo bibera muri kuri stade Weva, Intwari. Urumva? Stade Intwari. Naho urumva, nivyo bintu urumva bihaye biba ubu, bagaca bihenda ngo ni ibiteramo. Byose ibiteramo, igiteramo turakirindiriye gutariki le 30, le 30 juin 2026 kuri ETS Kamenge. Citwa ngo? Igiteramo cyitwa Umutwenzi Festival. Urumva? Ni concert. Amakuru mfise ni uko iyo concert ishobora guhuriramwo abarinzi b'Abarundi kandi bakunzwe bashika 30. Benshi bamaze iminsi bayibona ku mbuga ngurukanabumenyi, bigenda bicana canako. Riko liste ziriko zigomba abaririmbyi bazoperforminga, bariko baragira nte, bariko liste ziguma ziza. Ziza n'ubu ntibaraheza. Urumva? Definitive ntabwo irasohoka. Ntabwo irasohoka. Kandi na ba barinzi ba gospel bazoba barimwo, Victoria's team bazoba barimwo. Umva, nta mpamvu n'imwe izotuma Kandi ngo ni entrée gratuit. Ni ku buntu kuri ETS Kamenge. Abanyaruziba Kubera 14. mwaharamwigirisha ngo amafaranga Urumva? ngo aya bisi nayo kwinjira, reka reka. Ni ku buntu. Tegura ya bisi gusa. Urumva, ni ku buntu rero. Ndibaza ibintu uko mpaye ndabibona, ngira bishobora kuzana impinduka mu bisubiza umutamana bari baratswe. Bariyambuye bonyene. Bariyambuye bobo nyene. Bisubiza umutamana, kandi tuge dushimire n'abantu biyumviye bazana ico ciyumviro, kuko ni iciyumviro ciza, kuko bizobahesha icubahiro, kuko mu Burundi nta concert yahora aba. Ariko ubu twizere neza yuko turiko turaraba liste y'abantu bariko barashirwa ku rutonde, turaza kubona neza yuko ari ibintu bizoba bimeze neza mu bisanzwe. Vyizewe. Ku mpande zose barahari. Nimba abafana ba Fabiro, Fabiro barimwo, abafana ba Bifes, Bifes arimwo, Mukomboza arimwo, Roriro arimwo, bande barimwo, urumva? Basaba abasani bakunzwe. Ba Mokenzi bande barimwo n'abandi baracazana, bisigura yuko n'aba gospel barimo, ba Victoria's Team ukunzwe ngaha mu gisagara ca Bujumbura, ndetse no mu gihugu no hanze y'igihugu. Urimba gospel, urumva kila muntu wese Azoshikirwa. na catégorie arimwo Azoshikirwa. azoshikirwa. Rero twizera neza, ngira ngo bizogenda neza, bisubize umutamana bari bariyambuye. Yego, nk'ivyo. Kabisa, wari ubabwiye, abumva nibumve kabisa. Akajambo ka nyuma rero? Akajambo ka nyuma nico nosaba abakunzi b'Ikirere Media, ni uko bokomeza kuguma bagenda babana natwe, bagafunda subscribe, ndetse bagasangiza ibiganiro tugenda tubashikiriza, kuko mbere ndanabashimira cyane mbere, kuko biranyereka urukundo muriko muratwereka, Biduha inguvu. kuko urubuga rwacu ruriko rurashika kure. Nivyo vyifuzo vyacu. Kuri Facebook nitwa B Smith, Instagram nuko nyene, TikTok nuko nyene, ndetse na Twitter. X, iyo bahoze bita Twitter. Ndabashimire cyane umwe wese aza gufata umwanya agakurikirana kino kiganiro kuva ku ntango gushika ku mpera yaco, adasimbishije n'ahantu na hamwe, abandanya aguma yironkera ubutumwa. Ndabakunda cane, kandi ntako ntazokora kugira ngo mbashe kuguma ndabaha amakuru, canke tuza turabaha amakuru, tugenda tuganira ku bitandukanye bigenda bihanze gisata c'umuziki, ndetse no mu bindi bisanzwe nyene mu yandi ma domaines, kuko abakunzi bacu si ukuvuga ngo twaguma tubaha amakuru y'umuziki gusa, kuko umuziki si wo baba bakeneye kumenya gusa, baba Oya, bakeneye kumenya ni vyinshi n'ibindi cane. bintu. Kandi urabona two tubikora, tuguma dutanga impanuro ku bana kwitwara neza iki Thank you so n'ibindi much. tuzoguma tubazanira. Murakoze cyane. Tubashimire cyane. Abatarakanda subscribe bayikande, comment and share. Ciao ciao.